this. And this house is so fine. Hey. Who is that? It's me. Okay, hold on. Hey. Oh my goodness! Hey. I'm so happy seeing you. U ghi wa mọ wan, u ka ki sẹ. Wẹ ma ka mẹ. Eh? Mẹ nọ na Osague. Osague. Osague, na it's me now. You expecting me today? Imi na mẹ. No, no. Ọmọ rọkpa, do you expect ọmọ rọkpa na? I'm not expecting anyone. Are you not Aghama? Oh, no, I'm not Aghama. Ah, my friend is Aghama. Ọse mwẹ Aghama, ime. How? I ma understand you well. But if it's, I will talk this morning. If it's in a DP. Yes, of course. If it's in another. Aghama mẹ ye mu ẹre, la ẹzẹ yọ. Ẹgui. Ne I ya wẹ birthday mwẹ, ọ ya mu picture mwẹ ye profile wẹ, ọ ma i mu ẹre. You mean you are not Aghama? No, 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 I'm not Aghama. Oh my goodness. I'm so sorry about that. Eh? Ẹgui. Okay. Okay. Sorry, enu na Aghama o. Eh, erha uwa ọ rre iwinna. But he's expecting me today. We talked not quite long. Eh, yes. That means ọ rre vbe khian kpẹgbe ban nian. Do mudia khọe. Okay. Come inside. Alright, I'll see. Sorry, eh? Okay. Oh, go here. I'll see. So, Tanya. Okay. Tota, ọ mu wẹ. Eh? Okay, so what do I offer you? Anything. Anything? Like anything? Yes. Okay, no problem. Just feel comfortable, okay? Yes. Hold on, I'm coming. Oh, sorry for keeping you waiting. Okay. All right. Yeah, in case I do, I'll, oh. Okay? Awesome. Yeah. Oh. So, how was the journey? It was fine. Well, feel comfortable, okay? Just feel at home. Wẹ Ẹgui. Okay. Aghama, deghẹ ne ọ khian rre. Eh, but ọ khama wẹ ne uwa de vbe na rre? Yes, yeah. I'm even trying to talk with him now. Error line. Mẹ te a busy vbe office now. Mẹ te a busy vbe office. Asọn ọ khama wẹ ne uwa de vbe na. So just relax. I guess ọ rre. Okay. Vbene ọ wẹ emwi, ọ rre baba na, ọ rre ni. Okay. I see. Just feel comfortable, okay? Yes, sir. Wẹ te wa rrie wẹ nẹ. A gha ma rre nẹ. Wọ ma rre. Ma rre. U ya te call ẹ? Ẹ rere rre. Ọ te rere rre, ẹ te keep late night. It's night already. Mẹ vbe call ọ ma pick, wa ghi tọ wa mwẹ na vbe office. See, I wẹ worry wẹ sa gha ma ọ gha rre. U call ẹ? Ọ gha rre, number ghẹ ma yo. Let me try it. Larre ne u do rhie vbe ọkpẹ ne u ya rre sin. Do rhie vbe rre dani. Wẹ tie mwẹ do gu wẹ levba. Ah, no na. Ah, do I disturb guest? No do gu wẹ levba. It's not possible. It's not done that way. Yeah, larre na. Mercy. You're welcome. Okay. Okay. Okay, dear. All right. Yeah. Sit. Evba okpia nọ vbene u rhirhi miẹn orhiọn ẹre. All right. Oh. Ẹ bọla wẹ sẹ. La, ẹ wọ yẹn, wa ghọ rere. Vbe ọ gbe sẹ ọghe ne ẹmwata, ọ ma kpẹ vbe emwi na sẹ vbe na. Mẹ vbe surprise. Wa feel at home, ẹ wọ. Wa need emwi rhọkpa, ọ ma understand. Wa feel at home. Ọkhọn ẹ wọ ọmwa ne u gualọ rre na rre. Iyobọ mẹ, ẹ wo vbe do otọ. Ma dẹ bọ sẹ mwẹ nọ, kẹ mwẹ. Ọ ma wẹ sẹ. Just feel at home. This time, ne ẹyin nọ sunu. Ọ ma he keep a late night today. Ọ ma he keep a late night today. Ize ye ize gbe kere. Ah. Me, bro. Moya. Very sorry for keeping. Keep you. When you are racing? Ah. So many things. How far? Thank you, man. Oh, babe, let's go inside. Okay. Emwi na vbe ye. My brother, yeah. But no more is like. All right, all right. Oh. Oh, babe, come here. Oh. Now, feel free. What? You don't like the place? It's okay. Hey. I'm really tired. Egbe wa mwẹ. I know, sorry. Keke ọsán. Yeah, I'm sorry for keeping you waiting. Ọga mwẹ nọ, say only lele in travel, so if you never give you reasons, you know, say you need to travel for now. Okay. I need travel. So when I really agree, so that was not where debating and very sorry. Okay. Let me take a shower, right? Yeah, can I get a towel? Yeah, there's towel in the wardrobe. Okay. Towel, towel. Let's see. Okay, now. Where are you going to? Oh, yeah, I'll go else. Come on. Okay. Ovbi Ọba. Alpha. Brother, ẹmwẹ. Ẹmwẹ o. De ne ọghe ẹmwẹ. Ẹ wẹ ne ọ sunu wẹ Izobọ vbe iwinna, I tie owa, ẹ i na miẹn Imade vbe odẹ. Okay, hi, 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 ma vbe ya guan the next one was not share phone. Ye phone mẹ, ye phone mẹ, ọ wẹ imẹ rhie, ma wẹ lele irẹn drag egbe, irẹn i guọghọ wa. Mu vbene Imade vbe vbe. Mẹ hẹ te do ya embarrass egbe mẹ vbe odẹ Imade. So, I na ko sia no take time ọghẹ before ke do rhie phone mẹ, but I'm very sorry. Oje gha ọni ya ghe. Eh? Imade rhie phone wẹ. Wo i kan wẹ kan Imade. Ẹmwẹ Imade ma gu wẹ ban. Okay, mudia o. I guess you are the one that asked this girl to visit you. Yes, mẹ wẹ ne ọ dee na. Wẹ wẹ ne ọ dee. Wẹ gogo wẹ wa, u nọ gọ etu. Ne ọ ya the thing. Uwẹ Imade miẹn wẹ phone. Bro, come on. Mu wẹ hiẹn. Emwi Imade ma gu wẹ ban. Bros. Okay. Ehian ti to ghe ma wẹ. Imade na, emwi ya ne Imade ru. Ọna ẹvbo ọmwa do khama wẹ, uwẹ tobọ wẹ rẹn. Ọmwa ne date obọ ọkpa, ẹ date eva, ẹ date eha. Udẹghẹ ni, a wẹ sọ ẹn ni, ẹ ta khama wẹ. Ọ ma sẹ ne uwa ya lẹ. I understand. Emwi ya fẹ ne unu ta, I ti ma understand. Iye ọmọ ọmọ nẹ. But ọ nẹ ẹmwata. I ma ti rhie emwi Imade ye orhiọn mwẹ rre. Iye wẹ mu, ọni the problem I'm having. Can you hear yourself? Imade. E o lare o, vbe ugbẹn eso na wa guan vberriọ, ọ ye mwẹ wẹ te Imade ọ rhie ẹbo nuẹn re, ọ tọ rhie emwi nuẹn re. I don't get. Okhuo ne ọ lo wẹ vbene a lo itakhuẹn, ne ọ lo wẹ vbe ọmọmọ. Bro, quit! I can't. Okay, why won't I? Eni ya fẹ rre ne usun ne iro sin. Eni ya fẹ wa rre ne usun ne iro sin. Because at this point in my life, I sẹtin dẹghe, I ma dẹghe egbe mwẹ dẹghe okhuo vbe. Hey. I ma ọni do ye ikẹn na ku. By the time a wẹ emwi ọkpa nẹ ba na khuẹ, ma i do zẹ yọ, ọ do ye vbe, ọ do wẹ men has come, wọ miẹn emwi ne ọ gualọ nẹ, bla, bla, bla. So, eni ya fẹ rrọọ nọ, oh God. Okay, wẹ wẹ e na ya rọnmwẹ ọrọre, why did you chat her for the first place? Why did you even ask her to visit? Where is it they come and all day now? At that point, I thought I was done with Imade. Dide egbe ya miẹn Imade rẹ na, I ma nọ la mwẹ rere. Ọ ma ta mwẹ tama wẹ, you are my friend. I was ready to move on with Osaokue. I was ready to move on. But, hey. I don't know, I don't know. You see the reason. Ọ na si ẹni ne ma ne kan mwẹ kan khuo. Avbe nonsense na mu ma vbe ni. Okay, just imagine now. Already do visit him now. Open wẹ e boyfriend ọghe do miẹn. And now, u khian divert, u khian si ẹre na dẹgbe buẹ. Imade ne u ka lẹ. I'm confused. I don't know what to do. Wow. Good morning. Good morning. How's the night? Oh. Ile ra ẹnẹ, wẹ ne uwa vbe kpa, ile ra ẹnẹ. Wẹ ne uwa vbe kpa ọkpa na ye. Nna, ogun mwẹ, n do lẹ. Iwe ne u ye. As a visitor, vbene u gba gbe. I'm a woman for crying out loud. This is my job. Yes. They can hear going there, job. Last so do I, you just want to do it. You are washing the place, right? Yes, yes, yes. Go kpọ. Don't worry, don't worry. Ọ lè dá mẹ́wàá, àmọ́ mi ní irú wo la wo mẹ́ pẹ́. Oh, ní sẹ́yìn. Wo mẹ́ pẹ́ náà. Ah, yeah. Ó wà wẹ̀ wò. I know it's stress me. Alama. Alama. Really? Alama, you know, how you know what? Alama. Ìyẹn rí ra yẹn pípa ní àmọ́ wẹ tó yà rí ọ̀rẹ́ yẹn. Kọ̀ọ̀kú. Ẹ mọ̀ stress mi, máa mú mi náà mú ẹ, owó àwẹ̀. Honestly, na you now. Okay o. Ibi akin wọn náà. Hey. Oh. Hello? Afa, afa, boy, what do you? Hey, see, oh yeah. Mẹ gha khuẹ vbe okọ. Irọ, irọ, vbe iye mwẹ. A de o. Afa, gist me na. Wa ghe Aghama, why is my Aghama? My sister, story long o. The story, the matter, mẹ ma ghi understand ẹ. Aghama is a very busy person. Asasun ya la owa. Mẹ ke yọrre vbe owiẹ, I vbe do rra ẹre ọkpa nẹ. Mẹ ma understand. So, wẹ ka now? Ọ ma bọ kan wẹ nọ. Ọ ma bọ kan wẹ. Mẹ hui mẹ miẹn emwa vbe owiẹ, I miẹn emwa asọn. A i miẹn ya o, wẹ ya ye obọ kan mwẹ. Ija. Nothing like that o. Ya busy sẹ na, ọmọ khuo na, ya gu iran ku. My sister, ebo ẹni, u gha ne irẹn vbe owa na, mẹ ma rẹn. Ẹ u gha kpa ma vbiẹ. For real. Ah, wow. Sister, the thing tire me o. No, no, I just dey like block of wood here o. Okay, but I know when I am here, when I hear, when I know here now. Ibi ma o ko. You know what? Who be ado ghe ya? Ibi ma o eh. Who we me to ghe? I no dey lie now. Any idea now we go very. Uma na me card flash me ya ko. No dey allow me o. I will update you. Oma, no problem. Yeah. Tafia na mi o. Oh. Sister. Bọhẹ. Alare. Lare ma gbọghọ. Iya ye rhọkpa o. Ọna wa eri mwẹ na. Madi. Ma. Wa gualọ. Ya gbalẹ ma understand. Iwe wa gualọ, Madi. Sister, I understand. Vbene uwa mu sisẹ na, ọ miẹn ọvbokhan okpia ne ọ rhulẹ lele wẹ, iran rrie wẹ, wa zẹ vbe amwẹ, uwẹ ẹo. Sister, ọvbokhan okpia ne wa sẹ odọ nian re. Ọni ma mu egbe emwi ne ọ khian ru na. Ah, ọna ma ya rrie okhuo. E go dey show, e go dey play. Understand? Ọ mu egbe ne ọ ya rrie okhuo, ọ dee na ọ. You go come do the right thing. You go wa do mu ẹtin mwẹ yan yan ọkpia kpa. No, I go put my egg for one basket. Yes o. Sister, ẹghẹ na ya ru ẹko ne okpia kpa wa do gbalọ wẹ ye otọ, all in the name of love. Iwẹ mwẹ wẹ, iwẹ mwẹ wẹ, iwẹ mwẹ wẹ. Wẹ gelo, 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 wẹ de tọ gele wẹ ne imẹ. Wẹ rre ekhọe ra. Avbe ikpia na na wa miẹn nẹ, e deceit iran ye, iran deceive daddy ikhuo khian. I don't believe in that o. Ẹhẹn, ne ọtọtọ do rhie oka ye obọ na, u khian wẹ, ọ mwẹ mwẹ. Dọni, I dey put my head for one place, kakaka. Kherhe kherhe a ya suẹn. A khian de mwẹ okpẹkẹ, a wa la wẹ. Wẹ ma de sikọ, wẹ a ya rẹn wẹ emwi rre evba ni. Ọni ọ si ẹre, ne I fẹ na mu ẹtin yan. Mẹ mẹ emwi ne ọ ru wẹ nian. Mẹ ne do mu ẹtin yan ban, wẹ na do disappoint mwẹ wo, sister. Ekhin khian ma gbọn mwẹ. Made, you know agbọn. Sabi fine girl. Made. I too posh, you understand? Ose na wẹ wẹ forever wa nọ. I nọ wẹ. Ah, ọni ma wẹ ne I do settle for less. Zẹghe ose na ghe forever. I can't settle for less. Ọ gha mu egbe wẹ ne ọ dee. A gha da si emwi vberriọ, ọ gha ọtọn, ọ gha kpẹ vbe ọ ye. Sister, irẹn ghe ọ do furre. Ọ ko. But wẹ worry. Adafinẹ, e go too get money pieces. Yes now. Look at me now, I'm so expensive. Okpia ne ọ mwẹ wẹ khian ọ mwẹ now. Idẹghẹ nọ. Ọ ma ti gba ọre mwẹ, ne ọ ti maintain ose mwẹ na mi. Ẹ yẹn ti, ẹ yẹn ti. Ọ wẹ ta yi. Ọ wẹ ta yi. Sister, forget that guy. Forget that guy. That is the main issue because of that one now. Ìyá mi. Sister, where you are? Just let me do your one. Ẹmwata. Egiagiagia na, wẹ wa ti wa due na. Sister, forget that, nothing dey happen. Why you tell me you say guy here? No level. No level. Nothing dey happen. Oye. Yes. Oh. Ah, man. You're a good cook. Imẹ wu le vbe ẹre na, rhunmwuda a ke miẹn ikhuo ne ọ mose vbene uwẹ je, ọ do la oko ni, ọ do le vbe ẹre, ọ gia ẹre, ọ lọghọ. I ma na lẹ khian lẹ, ẹ mọ ọkpa okhuo na rre owa. Ẹ nọ, sokpan I ma ru ne iran stress wẹ, but vbe ọ nọ na vbe ne uwẹ wa le vbe na, sorry to say, I gha stress wẹ. It's okay, it's okay, never mind. Because I It's okay, I stress me. I can do it. Really? Okay, no problem. I would love to test your meat. I've been meaning to ask you a question. Okay, go on. Ọse wẹ a gha ma. Yes. Like, iran ya live a life of their own. Ma miẹn ẹdẹgbẹ ye uwa, asasọn ya la owa, and it's not that friendly, you know. It's kind of rigid. It's not flexible. I don't know. Yeah. Okay, never mind. Calm down. Erriọ ye. Iwinna ne ọ gha, ẹ ye vberriọ ni. Uwẹ emwi ne ọ si ẹe, e boss ọghẹe te ka rran, ọga ghẹ vbe iwinna. Vbene ọga ghẹ wa rre na ni, eke ne ọ rhirhi yo, ọ na gha ma lele ẹre fi evba. You understand? Ọ si ẹe. Ugbẹnso na, ọ mẹ te wa zobọ na, ọ sẹ ẹghẹ ne ọ ya zobọ ne ọ je owa. Ọga wẹ, irẹn tobọ irẹn ma finish emwi ne ọ ru office nẹ ne a gha ma ẹre fua. Ne ọ gu irẹn rre office. Ọ si ẹe, a gha ma ye vbe. It's okay. If you say so. So, so wẹ zẹdẹ wẹ emwi rhọkpa. Okay? That's why we rre wan. Yeah, you've been very helpful, honestly. All right, thank you for that. Thank you for that. So I'm here for you. Yeah, I know what you like it. Okay, Edobi. Eh? Mo eva vbe ni ma le. Don't worry, ma wo gba re. Yes. No wahala. Yeah, uwọnmwẹ ikpẹdẹ. Uwọnmwẹ ikpẹdẹ. Ke ku si. Oh. Let me see that. Why you now? Like I dey tell you. I will go see you. Abi? I will go see you. Of course. Yes, yes, ẹ worry, it's going to be nice. Yes, yes, yes. Ẹ worry, ya tọn nẹ. No, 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 ya tọn nẹ. Ma wo gba ru, ma wo gba ri. Ma wo ṣe ti. How far? Like here now concerning this your business. Agama, pick your call now. Oh, na. Huh? Ne I ni ta wẹ, ọ igho ni, what is your budget? Osague nọ. So, de nọ e budget wẹ. So, we will pick any. Ẹru wa wa ni a na pick ẹ. Where you not in? Bro, yẹn nọ tie nẹ ba so ẹwẹn na ne mu mẹ na. Talk to me, let's talk business. Ah, ah, u ka rẹn ni, explain me ya fẹ ma wẹ nẹ. So si do a force egbe mwẹ ye ini mẹ ni khian still. Okay, okay, what's up? Wa no do ya ye do. So you do my way your budget, try and sit, calculate. Wa nọ unu igho nọ khin. So na vbe na hia ke na ke sun. No wahala now. Guy, wẹ mwẹ girl na na. Ah. Osas. Oye. Ọni ma si ẹkpo na vbọ sunu? It's as if I'm not welcome. Ẹ o vbe na, u ma bẹghe vbene a gha ma ya treat mwẹ. U ma notice mwẹ. Ghẹ, ọ ye ne ima. Iwinna ne uwa gha ma ye vberriọ. But it's too much. Ọ ghi ne ima, ọ ne ima sẹ ne ọ gha ma. Wẹ khama gha ma. Ma khama. Ẹ, ma bia wẹ. Ya. Ya mu ti kpa, I wa sẹ wẹ ne kpa rre. Why not? A gha ma la wa na, ẹzọ nọkpa nọ. Na so do aye. Ẹ wa na mẹ je kere ra, de ọmwa de egbe ọmwa vbe mẹ vbe stay yo wa na. Break. Leave her. Wa wẹ nọ fi. Ke ka vbe ye la. But uwa na mẹ je kere ra, de ọ ma notice mwẹ. Ma ke anyhow nọ khian feel. That's none of my business. I have to go. Iwinna nọ nẹ iwinna. Ke ka vbe ye. At least, ọ rre iguẹguan, ma gba vbe guan. Ọmwa nọkpa nọ vbe keep you busy. Sir. Ra wẹ nọ. Vbene ẹkpo ma na i na gu imẹ na, wẹ mẹ te iran rrie owa. Wẹ mẹ te iran rrie owa, ẹ? Lahọ, lahọ. Ye ka nọ vbe ne a guan kan. Ọkhọ na gba kan, ma gba kan, ma sẹ vbe ne ọ ya kpa mẹ. So lahọ wa. Sir, let me go. Mẹ sẹ lahọ. Here, here. Oh, wanna feel at home. Usun family na wẹ. So go inside. Ugba dẹngbe. Ah, wẹ a te wa lẹ kpa vbe. Made, vbene na ya fẹ a dee. What's the meaning of all this? Okay, when are you here anyway? Oh yeah, we act this funny, right? That way, mama, no need. What love are you talking about? I tama wẹ, u ma wẹ nẹ one day, e love rhọkpa i rre emwa na, vbene I tama wẹ na, you don't love me. Rhunmwuda, de te uwẹ wẹ emwi mẹ nian, I gha bẹghe ẹre. I gha bẹghe ẹre, ọmwa ne ọ gele wẹ mwẹ ọmwa, ẹ stress ọmwa. Ọ wa take it easy. But ọ gu wẹ, u khian do ya stress mwẹ, u khian do ya agbọn lọghọ mwẹ. Hey, I'm not in for that shit. Made, I'm stressing you. Yes, you're stressing me. Made, what stressing me? Mo stress you, how? What offending me? What can you apologize? Then you refuse. Hey, apologize for what? For what? You apologize ba. But because when you were create this thing, abi? Ah, wo, wo, honestly. At this point, huh? Working on petty, man. Yes. A petty. Ẹ petty ọkpa. I petty wẹ ọghe nọ khin. She don't really. Wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ, wẹ mwẹ. Fine, wa fine. Stress mwẹ. Abeg. Fine. It's okay. I ma rhie emwa do gu ẹzọ, I ma rhie emwa do talọ. I just want to make peace. I need you. So, what do you want? Now you are talking. What do you want? Ọni ọni ahọn. Ne uwẹ na i nene what do I want? Mẹ mẹ ka tama ẹre ne imẹ gualọ. Eh? I forgot. Oh, yes, of course. Of course, you will forget. Any problem you remember? It's because I'm not part of you. If I'm part of you, we can mia mia, we can tell me I forgot. We mia mia. Oko ne uwẹ gele wẹ mọ ẹ. Mẹ se mi ma wẹ. Wa khian mia mia. U mia mia na. U mia mia so that Okay, fine, fine. Understand. Ọma nia, ọma, ọma. Owen. Begging. Made. Apologies. Eh? Gia mu oku ẹzọ na kua. Lao. Let peace reign. Let's live in peace. I love you. And you know this. Okay, then no gualọ. Then I'm ready to do it. Just tell me. Eni gualọ. Oye. I need the 500,000. I tell you whether 500,000, you only hear with me. What was stressing me? 500K. Yes. Okay. I hope after this, all this your drama, I will hear, no man hear now, stop. Just give me the money, and everything will just be fine. Every hour dey okay. Mama, I don't know more about me. I'll give you the money. Really? Are you sure? Yes. Are you sure, baby? See, I love you. So, you know what? I love you. My baby. Don't worry. I just say, yeah, but where you keep? I gha mu wẹ vbe ọmọmọ vbe gualọ. Made, you are stressing me. Baby, honestly, you man not stress you, the one You know I don't like it. You might like a stress. Okay, you know, where you are stressing me with the whole no. Pet me, I pet okpia. Okay, you know, I pet you. My baby. I pet you. Sarugbe. Mommy. Mommy. Sarugbe. Mommy. Sarugbe. What's wrong? Egbe wẹ papa. My, okay, so see. Ema ni ra lọ wẹ. My, unu mẹ ya ria. My. Ema ni ra. Okay. Unu nọ so ya take a blood sample wẹ. Ni ya wẹ test the junction. Ni make na ni abiọ. Ah. I do so wẹ ma hin, wẹ ya take a blood sample mẹ. Ọmọ iye doctor bọ pharmacist ya ẹ ti wẹ wẹ. Oh. Okay. Ide. Ide. Sabi. Oh. Irene, I ya wẹ the test rre nẹ. Okay. The test wẹ, ma ni gha kpa. Typhoid vbe deba ne ọ wa ka bọ a. Vbe wẹ, ya wẹ. Okhuẹn meeting wẹ, okhuẹn meeting wẹ na. Ọ na la typhoid nẹ. Emọ sunu. Ya prepare ne uwa do test. Okay. Understand? Okay. Emwi ne I ru na nian, avbe chemist ni rre, emwi iran khin. Ọmọ pharmacy ọkpa nọ rre, I ya te injection vbe this thing ya do. Okay. I ya te rre. Okay, wẹ sẹ. Oh. Wẹ sẹ. Ọmọ, I de ni zighi a. Okay. Okay. Sague. Sọgbe. Kẹgbe ne u rhie vbe ẹre. Oh. Kẹgbe ne u rhie vbe ẹre, ne u na rhie okhuo. One. Avbe injection ni ọ de ready ne kẹgbe. Kẹgbe ne u na rhie vbe ẹre, ne u na rhie okhuo. One. Sọgbe. Kẹgbe ne u manage rhie vbe ẹre. Avbe okhuo ni set ni, ne u na vbe load. Ẹsẹse, ẹsẹse. Ọ ma ni te rhie kherhe nẹ. Ẹsẹse, ẹsẹse. Ọna de mu te ni wẹ vbe olodẹ rrọọ, yan rhie nẹ. Ya rhie olodẹ ni nuẹn nẹ, u ma rhie vbe ọ mu wẹ gbe otọ. Kherhe kherhe a kherhe kherhe. So vba ni yan rre ẹko. Ọ? Ẹ ni rhie kherhe. Ọ? Wẹ ghi kherhe kherhe. A ghi kherhe. Ọ? Wa rhie ẹre nẹ, ọ na rhie okhuo hin, u mẹ tin vbiẹ ẹse, okhuo ni mẹ na wọn. Erriọ na ba ẹre mẹ na wọn. Ya rhie erriọ na. Ọkọ la wọn. Alpha. Ikpia. Ọbọnyi. Ayo, my brother. Ọbọnyi. Wa mu ye. Ye vbe jona. Gbe bọ la wa wo. Ive di owa ya. Ke I dey find money, which one be ive di owa ya? Okay o. Wetin dey happen na? Anyway, ya ghi mẹ wala these days, mẹ ma understand. What's sunu? Ma sẹ na, ma vbe wẹ yẹn, ma vbe wẹ yẹn nọ sunu. Ẹ i wọ kpa mẹ, mẹ ma wẹ a. U ya gie gbe uwẹ mẹ wẹ. Eh? Bro, expenses dey my neck. You no fit understand. Iyo. Tẹ wọ vbe, tẹ wọ vbe, ẹ wẹ, no problem. Ọ sẹ wẹ ne ọ rhie egbe ma ra ẹre. Ọna Osague. Osague, she's not feeling fine. Ọwẹ. Ighẹ egbe ban ọtọn. Ẹ na take blood sample ọghe na ya wẹ test. Iran wẹ malaria vbe typhoid nọ. Bro, wa miẹn vbene ọ shake ẹse. Wẹ, I treat ẹre ni, viẹ odẹ ne ọ rhie evbare kherhe, ọ vbe zẹ ye nẹ, but ọ relax kherhe, ọ dey okay, vbe Osanobua. This is a game. Ọ ma noko ni a ladian. Okay, okay. Sariahi, la owa. Rama. Ọhẹn. You want to run me so? Sorry, I hear you with rejection myself. You were here, you home. Da ye emwi ya fẹ vbe zẹ ye nẹ. Ọ vbe calm down. Na gu mwẹ kpọnmwẹ. Sure. Come. So are you just coming? Yeah. You are now one. Hope you are okay. I'm okay. Oh. Come here. Mama, no problem. Let me just, let me freshen up. You want to go now? Yeah, I go now. So quick. That day, and I have a stressful day. It's okay. Oh, yeah. Babe. My sugar pie. Uwẹ mẹ wẹ gbe. Ọni sẹ imo. You calm down for me now. Calm down, Nena. Even more now, I'm fine. I'm fine. So, baby, ya rre vbe akhuẹ o. So this weekend I will be with you. Really? Ya rre vbe akhuẹ. Hey. But you know what? Everything in the house. Wa make sure ya wa wa. Ẹni ya vbe rre do a wẹ, I vbe rhie ẹki vbe wọ nọ na. Just keep everything stocked in the house. Emwi ya fẹ adẹ khọ wẹ, a stock wa khọ wẹ, wẹ ti ye ẹki. Ah, baby, we ma like stress. Life is stress, you no like it. Wẹ kpe, wẹ ve tomatoes vbe ẹki nẹ. Abeg, te na ghi vbene ni gho ba, a vbe ya ve tomatoes vbe ẹki. A vbe ya ve tomatoes, how much? Igho rrọọ. Ọ ma, ọmọ kene a sẹ ke a ro, so let me start going. I love you. I'll call you. Okay. Mama. Bros, call. Okay. Bye bye, yo. Okay, who calling me? Oh, all right. Bye. Oh. Made. Ma. Uwẹ lu ẹbo ne ebo ẹre. Sister, vbe otọ nọ na, ẹbo. Wẹ miẹn ọtẹn, wẹ miẹn ẹbo dẹ. Yẹ ne I tama ruẹ. Ivbi Ẹdo wẹ, a na ya amẹrẹ ya khuọfiọn otọ. A ma odidọn na gbe ẹvbo oha, ọ i dọlegbe a die owa. When you sabi knack, you sabi work, you sabi duduke. Hey, uwa san ya kia. My sister, forget. Hey, hey. Ọ gha zọ rre, ọ gha zọ rre. It goes nowhere. Hey. Ẹmwata. Yes o. Ọ ma yan ekia ni. Ọ gha san yọ. Ọ san yọ ya na. Ọ gha san yọ. Sister, forget that thing. Ẹbo winna. Wa gui winna. Ẹbo, ẹbo rọkpa. Ọ wa ma. Sarugue. Ah, ah. Ah. Ah, ah. Wa ga mi kua. Ah, ah. Wo dead body na, I na la owa, I na ya khuẹ. Ah. Kherhe ne mẹ wa tama. Sarugue. I know, I told you I was bored. Wẹ wa la owa, wa ya ga mi fua. Come on, boy, mu egbe nẹ nian, gia khian. Are you serious? Ah, okay. Boy, na funny egbe sha. Okay, okay. I'll have to go inside and change. Ah, change for what now? Why change ba? Change na. Oh, you are going like this. Hey, what me na? Wo mu se vberriọ na na. Really? Eh? Ah, are you sure? Madam, you be the same color, madam. Okay, let me go and get my bag. All right. Yeah, here, here. It's okay. Ma vberriọ na na, ah, ah. Bro, how far? My brother. Hey! Avbe kpọnmwẹ Osa o, I dey, how your side? Iye koro, e baby wẹ gbe o. Then e baby wẹ gbe o, eni ọgbua, o mẹ respect. Osa gu egbe vbe o. E baby wẹ nọ. Ọse mwẹ nọ. Ah. Okay, wẹ wa dinna ẹyẹn nẹ. Yeah. Okay, e baby wẹ, wẹ do, o wa na hia, abi o wẹ ra. She's my friend. Ọse mwẹ nọ, that is not that woman. Ẹ gha gbagba yọ mwẹ gbe, ma e yo wa ghe. Seriously? Yeah. Well, ne do ta mianmian, Imade a rre vbe ahuẹ. Hold on, Imade. Yes. Imade a do. I na te wi yẹn dey, but wẹ mi so sunu na wẹ, okay. A rre vbe ahuẹ. Tọ do miẹn mwẹ. Mudia o. But wẹ Osague vbe owa na ja. Sure. So how are you going to play the game? That's why you call me as my friend. So you help me play along since we have guan and wa go baby, you guys are flowing and I'm happy. So Imade a rre, you help me play along and Wait, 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 just for a weekend. I hope it's not what I'm thinking. My brother, anything no really how, anyway, only one who can. Guy, relax. All this one na backup. Na normal level, everybody dey do am. But man, yeah. Eh? U mu okhuo vbe ko ya dee, u do mu vbe nọ rre owa. Okhuo vbe. How possible is that? Imade is my girlfriend and you know. She has been my girlfriend. Osague is my friend. Okay. Problem, you know. I hope this game works out. Bros, all work out. Okay. Lórí ayé wa, man. Pray the plan work out. Maybe, yeah. So that means you are in, right? What are friends for? La Mugodo. Wait. Man, we malt. Oh. We Guinness malt. Ọre riọn na wa. Ọre rẹ ne uwẹ wa wọn kẹdẹ ra do, a ko kẹ iwe gbe wa. Na uwẹ si, uwẹ sẹ vbe ye ni je. Ẹdẹ ne a gbe kua custard. Ọni kan wẹ. Ọ kọ. Ọni ma kan wẹ, si ayọ mwẹ egbe, egbe wọn ji. Sẹ vbe ya ye. Ẹ wẹ withdraw. Ẹ pa, ẹ la ye best friend ni. Hey. Agama. Where is? Ekene de na vbe a rhie iwinna na. Who rhie iwinna? Are you serious? Agama, what do you take me for? No, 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 wa ghe ni. What do you take me for? What sort of nonsense is this now? Huh? I understand. Do you take me for a fool? Huh? How be that rubbish? Who me winner? You invited me to your house. All of a sudden, I na khin erhan, I na khin okpia vbe aro. A wẹ mẹ ma miẹn bed vbiẹ vbe owa. What is all this nonsense now? I'm sorry. Sorry for what? Wẹ ne ọ gu nian. Ah, ah. Asọn ya la owa. I i rre vbe bed ukpa nẹ. I i miẹn wẹ ya ru owiẹ. I i miẹn wẹ ya wa van. I i miẹn wẹ ya wa asọn. What is all this? You invited me to your house. To do what now? Fine, my bad. Mo invite you. Ha. Ha. Okay. Ya rota nẹ. I guan guy. I'm sorry. Really? So wẹ wa zẹ si mẹ a wa rre emwa na khọ wẹ, ne u rre ota nẹ, ne u do guan kẹn. What do you take me for? I will not take this nonsense again. I won't take it. Wẹ kevbe rre, maybe u rre evba nẹ emwa na. Suit yourself. Ogunsu, what are you? Yewa. Wa. I'm going home. Osas, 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 please. Don't even try to stop me. Osas, na, don't start. Don't start. Because I'm tired. Egbe na ya guọ mẹ. The insult is too much. Wa ghi na? Huh? Ọ sunu, gu guan yan, ọ sunu. Aghama ma di exist vbe owa na. Aghama ẹ. Aghama, yọ ka kpa yọ kiekie rre. Aghama e bed ni vbiẹ, Aghama vbiẹ e bed ni vbiẹ. E bed ne Aghama vbiẹ vbe owa na, I ma rẹn ọnrẹn. The insult is too much now. It's too much. Vbe I vbe do ru? Ọni ya si ẹre ya na. Yes, of course. Moreover, I vbe khama ovbi ẹre wẹ, I khian kpa. Wẹ ne Aghama said nothing. Aghama ma ku mwẹ guan. He didn't say a word. So I'm not welcome. I'm not welcome at all. I have to go home. Egbe guọ mwẹ nẹ. Vbe ọghọ ni, ẹ vbe gbe ẹre, Aghama wẹ na. Emwi ne ọ si ẹre ne ọ ma ya ti vbe ru. Iran vbe ex-girlfriend, iran settle nẹ. Yes. Wẹ? Iran vbe ex-girlfriend, ọ ghẹ settle nẹ. Ọ ma vbe ne ọ ya khama wẹ. Ọ si ẹre ne ọ na put up that character. Wait. Iran vbe ex ọghẹ. Yes. Iran settle, like they're back together. Yes. Ah! Ha! Are you serious? Osagie, calm down. Ah, Mudia. Me. Sago, you don suffer. Sago, you don suffer. Me. Sago. Me, Aghama vbe girlfriend ya settle. Wow. Sago, na wo calm down. Me. Na wo calm down. Ha. Ha, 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 ha. Ah. Ah, ah, ah. Sago. Hey. Sago. Me. Ile ba se ba. Otana. Otana na. Iran vbe bọ ghẹ die owa. And ọ wẹ ne I ya ta si ọma. Yes, no near me can I wẹ anything sunu between you both. Oh my goodness. Oh my goodness. Are you serious? Yes. You should act like my man. Yes. Like, iran vbe bọ ghẹ iran die owa na. Iran die owa. Wow. Wow. Ah! Really? Interesting. So they're moving on soon. I'm going to act it with you guys. I told them moving now. Also part 12. Let's watch and see. Don't make any mistake. Sawe. Sawe. Baby. Oh. Babe. Babe. Your friend is here. Hi. Hello. Hey, hey, what's going on here? Wẹ vbe baby nia? A ma tie ẹbọ mẹ, wẹ vbe baby. What? This is surprising. Since then, ya miẹn wẹ miẹn okhuo. Oh my God, and she's so hot. Thank you. My name is Imade. Saogue. Oh, nice to meet you. You're welcome. Oh, this call for celebration. I'm coming back. Okay. Guy! At least you prove you, yeah, you did it. We are coming back. Coming back. Shit. Mẹ, Amudia, mẹ. Ọna ẹki na ka ma do imẹ do owa na. Ọna ẹki na ka ma do imẹ do owa na. Me. Ah, I can't take this. I can't take this. Ah, I can't take this. Mẹ, mẹ Aghama ya ku na. Uwa ni mẹ ji Aghama na mu okhuo a dee. Aghama has been messing with, ah, Jesus. He has been messing with me ever since I came to this house. Aghama treat me like a piece of trash. Me. No problem. No wahala. Ah, I don suffer for this house o. I don suffer for this house o. Eni wa ya vbe miẹn vbe owa na. Iwẹ ni wa si egbe ni wa wan ni wan. Aghama treat me anyhow. Amen. Mẹ ma nọ wẹ wa ya fun. I don't understand. Yeah. Ni khama wẹ. Ile biegbe a. Gẹ wa wẹ, wẹ mi ni. Iwẹ ọkpa. Am I not? Hey. Our wife. This call for celebration. Wẹ sẹ. Babe, celebration. How you take with this guy? Ye come on. Hey, man, you take her girl. Ọtí ma nẹ, mi ẹ rí ọkà. Ọtí ẹ gé o. I'm in charge. Ah, come on. Whatever you take do am. Na me dey run now. What to do na? Na my work. I've seen it. Yeah. Honey. Okay, open your mouth. Open your mouth. Okay, okay. Hey. Oh my God. Mẹ te wẹ, ah, mẹ ihe na wẹ dọkpa de ya nọ sẹ mwẹ, ọ si wẹ na, yẹn mọ khua. Yẹn mọ khua, vbe gualọ rre. Ah, I'm so happy. Girl, you try. Ini obọ nuẹn. God. So I say, oh, I'm so happy, I'm so happy. Okay. Small, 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 I dey wait wedding. That's true. Oh, yeah, no time. Honey, we are here now, we na je na. Baby, abeg, na gun ẹki ẹ. Igho nọ, igho ma na relationship, ẹriẹn riẹn. Igho, a wa ya wẹ emwi ne ọ dọmwa. Oh my God. Osa wẹ sẹ. Yeah. God will bless this union. Amen. Amen. Na ya, I gha rre na, I gha miẹn wẹ emwa na. Ah, baby, you give me your WhatsApp number. I'm here to stay. No wahala. Oh, the WhatsApp. Sure, sure, sure. Baby. Na me, you are far from me now. No, you're not with me now. We are painful, painful. Ah. Yeah, me. Let me see. Okay. So, ego ne uwẹ gha taba. Vbene khuan emwi ne uwẹ display vbe sisi ẹre? What? Eh? Okay. That was too much now. You told me to act. I acted for you. But ọ too much gbe. Why? Why would I take everything personal? Emwi wẹ ni ru, emwi ni ru nuẹn. Well, I don't like it. I did it perfectly. You don't like it. Why go anywhere? Wẹ ne I ya pause mwẹ nẹ, wẹ wa take it serious. It's okay, honestly. Wa vbe mu over na. Wait. Okay, gu mwẹ nọ water. Is it true you don't like women? Iran vbe gbe egbe okhuo, ẹ miẹn wẹ miẹn okhuo, ẹmwata nọ a? Ọghọghọ ni vbọ, ẹmwata nọ. Why? Yes. Okpia ọba vbene uwẹ ye. Ah. Uwa ni ko wa mwẹ problem gbe. Wa mwẹ problem gbe. At the point of my time now, I ma need any, I ma need okhuo, I ma need a distraction. You need a woman. Uwẹ a ta na ye. I ma need, I ma need. Iran nọ sẹ emwi na ta. It's okay. Honestly. But ọghe na ba, ọ too much gbe la, in case next time now. Serious? Why not funny gbe o? Erase it, erase it. This boy is very funny. This boy is so funny. Even I know when you were, know, eh? And I'm good at it. Sawe. Wẹ ma wẹ akpa owẹ na. Sẹ ọmọ na ikpa. Ọmọ na ikpa na, ọ de emwi ne ọ rria. Iran wẹ gie vbe gie, a wa khama. Mudia, nene ẹghẹ wẹ ma ọnii mẹ miẹn kẹrẹrẹ ra dee, ẹ i mẹ bẹghe. Abẹ imẹ miẹn na. Ọ vbe ma ye rrọọ. Ọ vbe emwi ọkpa ne, emwi ọvbehe ne uwẹ họn egbe ru mẹ, wẹ mẹ ra. Ite. Nene u gha wẹ ma rhie mẹ la kẹdẹ vbe a dee ne imẹ ra rre, fi mwẹ fi guest room emwa na. Egẹ ni, ẹ wẹ rhie la. Isn't it? Ẹ nene u gha wẹ rhie la. It's okay. It's okay. Wẹ wa wẹ adunmwu ne ọ sunu, I'm here. I ghe wẹ. I wa ghe wẹ. Continue. To the extent na wẹ ne ima vbe sẹ wẹ pretend as if we are dating. We just started. A date ni ma da sun na. Tonight, ma finish it. I'm going his room tonight. Ughe ọsi wẹ, emi a miẹn vbe asọn na. You won't try that. I will try it. I will even do more than that. Sague, the tell me, I will choke with everything I had. But don't tell me. What? So you want to pretend we ma dẹ emwi rhọkpa, emwi rhọkpa ma sunu. Mẹ ọ khẹke ne ọ tẹ mwẹ ne uwẹ ta na. Because I've been pretending along right from the very first day ni bẹghe wẹ. The way you treated me and everything. Iwẹ ni wa wan kẹdẹ vbe a dee. To the extent na vbe mu okhuo a dee. Ne wa khian settle. Ne wẹ vbe girlfriend wẹ khian settle. Abi? No problem. Iwan ne uwẹ suẹn na, imẹ a gbele ne uwẹ, I gua gbe. Iwan ne uwẹ so na, ya gbe yọ. Wẹ mwẹ ne I ta na. First thing tomorrow morning, you leave. We shall see. Ashawo, mẹ. Wẹ ma miẹn rhọkpa. You don buy market o. You don buy market. You never know me. U ma ye mwẹ, mẹ Osague. I'm not going anywhere. Imẹ kere rrie. Ah, babe, sweetheart, what is going on? Ah, ah. What's going on? Why you are saying your mood is somehow? You are not happy. Emwi rhọkpa. Ah, baby, face, look at your face. You're not happy. What's wrong? Ọmọ sẹ ọkpa nọ mwẹ ẹghẹ, ne ọ ba ghẹ te try nọ wia dee. Ọ ma yo. Ọ ma mwẹ ẹghẹ. Like how much? Ọ mwẹ ẹghẹ. Igho ne ọ khin ma kan wẹ na. Yeah, I mean, millions na, 1 million, 2 million, 500,000. What do you want wẹ na? Ma dee. Ma dee. Ude igho wẹ na rre na, abi rhunmwuda wẹ na rre na? Ah, baby, what on na? You know I love you. Eh? You really know now, but okay, we again. A love ni igho ye. Ọ ma gba now. It's incomplete. The money has to be there to show the love. That's the only way you can express it. Eh, baby, you know I love you. Well, well, now. You're not worrying. Eh, so, baby, down now, you know, when. Because only 20,000, 10,000, only man, we move the way to change my 20,000. Hmm? Wo khin na? Lẹ́yìn rẹ̀ vberriọ, iwẹ mi wẹ. Iwẹ mi vbo? Ah, baby, what on na? I love you. Hmm? Love you. Well, na the what to me I see. Hmm? Ala owa. Ah. Iwẹ mwẹ ma sẹ igho, igho ne ọ sẹ iwẹ mwẹ wẹ ni, ma sẹ ọre. Iran do a rhie mẹ. Ah. Babe, come now. After you. Okay, oya, come. Alpha. Ade o. Continue. Yeah. Eni ọnii tama ruẹ wẹẹ, Ma yo ne Osague stay ye ugha wẹ. Vbọzẹ? Osarẹkhe, ma wa emwi ne ọ siẹ, but I'm not comfortable with it, so ma nọ stay ye evba. Okay. Thank you. Wa sẹ. Hey. Wa wa. How? How was I? Yeah, I know. So I'm going inside. To do what? None of your business now. Where you can wear? Please, abeg, I'm not in for this morning at all. What's up, what's up? Oh, yes, yes. What's up? Uwẹ a wa nẹ? Uwẹ a vbe room nẹ? Is that supposed to be a question? Ya vbe room wẹ? Osague. I sẹ te a de room wẹ a? Osague, I gualọ ẹzọ. I gualọ ẹzọ. Ọ sẹ wẹ wẹ ne I la room wẹ. So I advise you stay away from me. Agama. Erriọ ighẹ vbe debọ a na vbe stop nẹ, ọ nọ mwẹ ne a do ru gha o. Wẹ sẹ Agama ẹre, I can do him. Ọ na miẹn wẹ ba I gu mwẹ guan ẹre, now that his girlfriend is around. Ẹ gu mwẹ guan kẹrẹrẹ gha dee. Abeg, leave him. I'm over, I'm not a baby. Anything that come out of this, I can handle it. I advise you stay away from me now. Stay away, why? I gualọ ẹzọ. Isha, a ghi mu ẹzọ bu wẹ dee na. Ọ gha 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 ma nọ rrọọ nọ. Sorry, I can handle him. And moreover, anything that come out of this, I can handle it. I'm not a kid. Ah, abeg, so do I. How far now? Wetin you dey do? Ah, wow. What were you watching? We really get now. What's that? Sorry. What's that? What were you watching? Sayahi. Ọ tie wẹ. Okay. Odeghe na, Osague ọ si na tie wẹ. Okay. Because my brother, big problem rọ. Very big problem. Yes, sir. Because do a ghe vbene uwa eva ya iku, vbene uwa eva ya iru emwi eso vbe owa na. I must tell you the truth, I'm no longer comfortable with it. You understand? Because imẹ nọ do a emwi ne ro. I hope wẹ emwi ne ro wẹ u ya gu ẹre na guan vbe eke, like, go ask her out, u do a toast her vbe eke. I hope it's not what I'm thinking. Because ọna eke a, you understand? Ọna eke a. I'm just trying to tell you, and ọ gha re vbene u wẹ erriọ yi, my brother, I can't forgive you. I khian te ya bọ wẹ, ma de mwẹ tama wẹ na. Wẹ gua pretend, vbene uwa ye vbe ma de mwẹ wa tama wẹ. But u ma like the girl now. I ma need the girl, u ma like the girl, one or two things ni decide before me. Mẹ ma rhie ẹre gu wẹ. How is that your business? I ma rhie ẹre gu wẹ yan. I didn't bring her for you. So you have no right to make any advances towards her. You understand me? So ima ne ẹmwẹ okhuo do si ẹzọ ni ma eva, because ẹmwẹ okhuo wa si ẹzọ ni ma eva, you won't like it. You won't like me, my friend. You understand? So wa la wo, lao, lao, lao. But u ma like the girl nian? Eh? Okay, vbene uwẹ zẹ ye the girl, mẹ zẹ ye ọre. Ẹ kpa nẹ. Hey, Precious. Sorry. How far now? What's up? So, what we doing? Me? Yes. Uwa vbe ru. Also, Sawe, I ma ho ne ẹmwẹ okhuo si ẹzọ ne ima wa gha ma. Vbene ima ke vbe ọse, I ma ho ne ẹmwẹ okhuo do si ẹzọ ne ima kpo. Are you serious? Yes, a gha ma wẹ ne u la ẹre unu. Ọ believe wẹ ne u na la ẹre unu nọ ne ima ru. So, a gha ma khian khama wẹ ne uwẹ yan wa. Mọ wẹ. Ha? Di nọ nu wẹ. A gha ma di mẹ rre owa na. What's all this now? Yeah. A wẹ na ghe. Rhunmwuda a gha ma ọkọ a jọ wa. And so, what's all this? Sawe. Wẹ wẹ deba a gha ma kpakan nẹ. Kẹ ya deba a gha ma kpakan. He said, a gha ma obo mi, ẹyin mi. It's okay, abeg. Sawe. Wa rrie, babe. What happened here? Na rhie sẹ owa. Na vbe do the attention. Ya gu ẹguan vbe kpa. Ewẹ. Sarugue, Sarugue. Yes, sir. Attention. Ugbẹn wa i gualọ vbe ne gha rrie owa. Ẹ kere dia, I vbe owa. Ha. Ẹ mẹ nian. La gu mwẹ khian la o. Ẹ Sarugue. Na wa kpa iye nọmba vbe unu. Ovbi ya mwẹ sẹ. Ma wẹ sẹ. Mudia ni sẹ uwẹ na. Ọ? Mudia ni ye vbe na. Ni sẹ uwẹ. Ẹsẹ na. Ready? As if you care. Vbọ wa mi. Okay, we are back. Then you start telling me. No, I'm coming. I know are you. So, Sarah, you were from all this. Hey, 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 don't even bring him into this. Try. Oh, ya sin, ya sin. Hey, ya sin, come on, I try. Ah, wait, sorry, I don't understand. Eh, what am I going? Do you notice me? Where do you make? Eh? Yeah? No problem, sir. Safe journey. All right. Bye. Everybody ya call you. Ah, if you need ice cream, oh, okay, that's what I Are you make ice cream? Which one do you need ice cream? I need ice cream. Okay, I have yogurt. Do you need yogurt? What is it? I have natural yogurt. So let's go inside. Oh, Osanobua. Okay, well, I'll have ice cream later. Okay, you know, make ice cream go. Sarugue. Wẹ wẹ ya ko wẹ e guy wẹ nọ wẹ ma even wa ya khian egbe. Wẹ wẹ ya kẹre, wẹ mẹ i tell me any gist. Ha? Wẹ ghi mẹ like gist, wẹ wa wẹ na miẹn wẹ nothing happen. Gu mwẹ guan, how far, how una go? My sister. Ọ ma jọ ma rre. O wa ya mwẹ gie. Gọ ekhue egbe mẹ ọ mu mẹ. Because ne imẹ kevbe wẹ gẹ, ne imẹ kevbe wẹ mẹ vbe miẹn boy, mẹ vbe lele okpia, mẹ vbe ya miẹn okpia. Egbe ne ọ sunu da mẹ na, mẹ sunu da mẹ. Ye ne ọ sunu da wẹ, wẹ gist mẹ, e gha ta so. I say Agama no dey see me. Really? Hey. Una know, e yo invite wẹ. Iwe boy na ma beg me. My sister, vbene boy da mwẹ sẹ, e fever baba na mu mwẹ. I na guọ zẹzẹzẹzẹ. Eke ne fever la mwẹ rre ma rẹn. Really? Mẹ miẹn ọmwa ne ọ rhie obọ kan mẹ a. Mẹ miẹn nian. E fever na rre. Hello, boy. Ẹ o. Uwẹ khama mẹ na wẹ, boy ni wa bẹghe uwẹ, vbene uwẹ wa set sẹ na. Ọ na fia wa. I said this boy no see me. Orhu ọkpa nọ zẹdẹ vbe ya wẹ, ọ kẹna vbe wẹ emwi okpia lele mwẹ. Si ọre ni. Ọni wa ru rẹrẹrẹ lele mwẹ, ọ le evbare. Egbe ma vbe rran mwẹ sef. E boy na take blood sample mwẹ. Ọ na treat mwẹ, a gha ma kere. A gha ma ye vberriọ, ọ ma ye vbe bẹghe mwẹ. Ọ ma vbe wẹ okay, condition mwẹ ni, ne irẹn vbe tuan mwẹ wẹ okay, ne irẹn vbe lele mwẹ lovbiẹ bed ọkpa. Usẹ. Usẹ. Ẹ o, nene ọ si ọre na. E girlfriend ọghẹ gha rre evba. Ọ ma rro, iran wọ ni, ọ ma e lele ikhuo. Again na? I don't know. But wẹ ma yin vbe again? A period ni mẹ a stay evba ni ma miẹn mwẹ ikhuo one day. But ẹ yin vbe again? No. Ah, it's normal o. Very tall and some guy. Really? Mẹ na te Ọ wẹ na ya ku vba. Sister, I rie green light ni. Ọ ma, ọ ma. U ma wẹ ẹse. Ah! Ọ ma follow up. Ọ ma follow up. A ghi zuọ vbe ẹghẹ na, u da ni ghẹ. A lele emwa eso vbe ta iran wẹ, a lele boyfriend ọmwa. Ọmwa ne boyfriend wẹ o, wa lele ye a tin, uwẹ ne u ya yọ vbe toilet, u le, u ẹtin le evba miẹn ọdafẹn uwẹ, ne ọ rhie wẹ ye owa. Ẹmwẹ wẹ ma dẹ ye obọ kan wẹ, ọ vbe wa gu wẹ guan, u na bu aro wa, ọ na vbe bẹghe wẹ, ọ ma rhie obọ kan. My sister, wa vbe gbe ye owa ni. I suffer o. Ẹ rhunmwuda gha ma na rhie owa ni o, rhunmwuda ọ si ọre ni, ọ na khian. Because u tama mwẹ nẹ wẹ, the boy was caring. Yes. So nice. Ẹhẹn. You cannot expect him to just come to you 'cause ẹyọn invite you. But he play card wẹ na. Wa wa je evba ni. But wa wa la owa. Wa ya khuẹ, wa wa ghẹ wa la, ọ wa la, wa ba ye style ya fi otọ wẹ fua. Wẹ ma wẹ, "Eh, oh, sorry." Ọ kpia nọ. Ọ fa ru wẹ. Mẹ kpia na, vbe ya, forget, guy. Wa wẹ egbe ye owa ni, e mission wẹ rhirhi, and u make sure wẹ u fulfill ẹre. Forget a gha ma. Ọ ma gbọn ni khin. Since ọ ka gha ma wẹ irẹn zua, ghẹ irẹn bẹghe emwi ne ọ rẹrriẹ, ọ wẹ irẹn da kọn muẹn. It's all left for him. Eh? That guy do me o. What's that? Okọ wa rhie wẹ kpa wẹ wa do ya vbiẹ esi. Wẹ, ọ na miẹn mwẹ ma miẹn bed vbiẹ vbe owa. E bed eva mẹ gha vbiẹ vbe owa ni. Yes, we are werriegbe wa jo. We are werriegbe wa jo, my sister. Wa wa vbe ọmọ ebo kan wẹ fan ruẹ. Samuel! Ni kevbe wẹ gẹ vbe agbọn. Oh, ẹguọ na mẹ sunu da mẹ na. No na, as me hot reach. Well, egbe ọmwa dan nọ. Osanobua gie egbe ọmwa dan gbe ne egbe ima. Sonia, wa wẹ egbe jo. Ọ si ẹre ne uwa bu a. A i miẹn okpia mwẹ a na. Baby, na yẹn nọ wẹ na, how far now? Na tell you, na. I ma wẹ vbe te ẹmwẹ na nẹ ba. A i na khama na wa khuẹ. Ah, a khuẹ. A i gẹ gbe ra khuẹ o. Want to really make you U like igho gbe. I ma like igho, de vbe hẹn I like. Ah. I like igho, I like ekia. Ẹ ma. Ah. Okay, okay. Outside money now. De emwi vbene wẹ hẹn sẹtin yo, wẹ ye emwi ọvbehe rre, u di ye emwi ọvbehe disturb ọmwa vbenian. Ẹ ma vbe bed na. Then, evba ẹ nọ a. Ẹ like ekia, ẹ ma. Then, a ma wọn wẹ vbe bed wẹ do le ra wẹ kpaegbe a. Must I cook? Must not cook now. If you must, if you must cook. Any me. The way to a man's heart is his stomach. So it's not bed, it's stomach. Ah, baby, it's bed. Na lie. Baby, na bed. Bed ya ma wẹ, ọ ghi mẹ ẹko nọ. You guys are disturbing me. Babe, I don't understand your friend though. What's the way? Why you sad? What's the no? I can sense jealousy here. Are you missing somebody? Oh, I get it now. So, if the girlfriend wẹ na ye ko wa Ghana. Guy, we call the girlfriend wẹ, wa miss we call her. You don't know, hey, yeah, you might be, maybe ko and maybe go gear. Call your babe, you get babe, call her. Ah, ah. Osas. This guy dey phone one thing, one thing o. I no understand. Hey. Abeg, you need relax, na better tell am wey no fear. Well, I will well, she. Honestly. But no, we ma like a radio. I think it's still Yoruba, abi? It's still. Ewedu ni so, are you fridge, abi? Aro. Okay, first thing tomorrow morning, turn meat for me. Eh. Ẹnu vbe do a complain ghe wheat ni tọn ne ọ ye kpalọkpalọ. Eh, ma wa appendix. Ma wẹ operation, ma tua do tọn nẹ, wetin nọ ye vbe ẹkọ mẹ. Okay, na yọ na. Good. But baby, igho ni emianmian o. Iyọnẹ, iyọnẹ. Like, ah, God. Ah! Baby, igho ma gbe, igho ya kpoza, igho ya wẹ emwi ne ọ tọ mwa. Hey, igho, a mẹ sẹtin kpoza ne ọ rre ọmwa egbe. So, like, I want to ask you something. Can you date a broke guy? I understand. Honey, I'm just for my notes. Ìdílé ni ya the bed fẹwẹ. Let me go and prepare the bed, okay? Let me go and prepare the bed, okay? A vbe tie ẹre nẹ na. Ade. So, we were here. Yeah, no, yeah. I want you one. Wọ́n gbé nìwẹ̀ ya pa mi. Ìdíyàn, mi wá dé bọ́ọ̀dù wa. Bẹ́sẹ̀ lọ sí mi náà, tèrè keep me busy. Ẹdẹ wa ya. Ẹ nẹ ẹyin na khuẹ ẹwẹn. Wọ́n mọ ọdẹ wa ya ni. Ọni sẹ ọmwa rhọkpa kpakan wẹ, ah, ah. Ọmwa rhọkpa kpakan wẹ, ọ ma kpakan wẹ. Wẹ vbọ rre this time u gha rre, ọmwa ne a wa le. I promise you, wa like it. Vbọsẹ ne u na dee, bia o. Osa okpe. All right, all right. No problem. Ẹ ghi gha ma. Ẹ wẹ, ẹ ru wa sha. Wẹ, ọ ma sẹ ne ọ ya ke winna rre. Asọn ya rre. Danusẹ, do okhuo nọ ni. La ọsẹ ẹmwẹ okhuo a ye, unu okhuo ma zẹdẹ mu. Ọni sẹ wẹ wẹ ne ya bi. Ọni ọ wa ye ẹmwata vbọ. Ọmọ na, no problem. Wa ku, eh? All right. Hello. Ẹ o, Osagie, vbọ sunu, wa call mwẹ ba. U rre Nigeria. Ẹ o, ne uwẹ na rre Nigeria, wẹ na call mwẹ. Ni sorry, sorry for what? Rhunmwuda wẹ emwi o. So, Osagie, rhunmwuda igho ne imẹ nọ wẹ, ẹ wẹ ya rhulẹ kpa. Ẹ wẹ ya disappear. U na kpa, u ma tama mwẹ wẹ u khian kpa. Money fua. Ọni a ta na. Mẹ do miẹn uwẹ. A problem rrọọ. As far wẹ igho ne imẹ nọ wẹ re, u vbe a rhie igho ni ne imẹ. 700,000 ne I nọ wẹ re ni, u gha rhie mẹ, a problem rrọọ na, ẹ wẹ gba mwẹ issue. Uwẹ ma na rhie igho ni ne imẹ, ẹ ma wẹ khian na gba mwẹ issue. Deal or no deal. Ẹ ghi tama, ẹ ghi like igho gbe, I ma da sẹ I do wa agbọn, I ma like igho. Igho oghian mwẹ nọ a? I ma wẹ gba mwẹ zọ a? Abeg, forget that thing. Now you are talking. Okay, ọ ma na. And also now, tomorrow I will come and see you. No, Irowa, Irowa. I'm home. Now tell me, Ladia. Okay, oh. Give me ya khẹmẹ o. Ọ ma, akhuẹ. Oh, man. Babe. Honey? Ah, mẹ do wa, ọtẹn mwẹ call mwẹ ban. Why? I wa wọ mwẹ. Mẹ nọ sunu, vbene ọ ya sound the phone. Wẹ ne I wa giẹgiẹ ne a die owa. Owiẹ vbe akhuẹ fi o. Vbọ sunu? Wọ ma tama emwi ne ọ sunu. She didn't give me in details. Egbe wa wọ mwẹ. I te try ni, let me try to ask her what the problem is. She didn't tell me anything. Ọni wẹ vbe mu na. Just relax now. Ọ afianma na khin na, vbe ma sẹ otọ na. Tomorrow morning you will go. Ọni sẹ. Ọni sẹ, de khuẹ. Yeah, okay. Ah. Oh. Yeah. Made. Ma? What is? Sister, I ka tulẹ gẹgẹ miẹn ẹsẹ mwẹ ọkpa. Wẹ na wẹ kọ gha ma rre. Sister, wẹ miẹn mwẹ ọnii. Wẹ ọsẹ ne na tie Osagie. Osagie na ọ. Ehin wa gẹgẹ tie mwẹ baba na, wẹ ne wa do miẹn. Osagie ne ọ si ẹzẹ ne uwa vbe gha ma. Ọ khian vbe dẹ egbe bu. Sister, na money matter we dey talk so. As e dey hot, make I go collect my own share. Made, uwa ke owo okpia rre vbe owiẹ na, wa vbe dẹ egbe vbe kpa. Egbe na kpa nọ. Mama, relax. My body never tire. My body no dey cry. Egbe mwẹ nu now. That is the way I want. Sister, you must say again now. Check me now. I don't understand. A gha ma kpa, a gha ma yan ọkpa ẹti na ya fua. So, sister, calm down. You make gẹgẹ ya miẹn Osagie. As e dey hot, make I collect my share. You understand? As e be say, Osagie, ọ ma gbọnnọ a. I wan go collect my money, make I throw away, I block am throw away. Ọ ma gbọnnọ a. Ọ ma gbọn si ẹkpo ru lẹkẹn wa de kpan. Worry, igho ni, igho ni, that money, igho ni no wa involve ìwọ, no ja mi khian. So we relax, we worry. We go see, eh? A miẹn egbe wọn. Ahiẹgha. Ọ sua. Ije o. Igho akha na. Uwẹ na wa mu mu gẹ na, vbọ sunu? I just dey, ma vbe gẹ na gha guan si. Sas, ọ si aghama. Ehin afa, ọ i tie wẹ ni, I ya miẹn nẹ. Never go, but I still dey arrange am, I understand. Vbene ọ ya de yọ. I no wan go fool myself in that kind thing. Ọ tie wẹ ni, abọ ma tie wẹ. O ma wẹ ni do miẹn sha. Ma wẹ, but I still dey arrange am. Na wa for you. Mẹ ma understand wẹ. Vbene uwẹ ya wẹ emwi wẹ gbe so, I ma de tie ọtẹn ma gele khin. Ha? Wẹ wa dọ. Ọ wẹ ne ọ ma tie wẹ ne u tie. Babe, vbe ya wẹ. See, ma tell you, everything na brain brain. I already o. We can arrange, u set a trap for. Ọ gha de yọ, ọ do ye na miẹn wẹ iran gualọ wẹ. Me, I don't worry, don't ya me mo ye gbe gualọ. Get it be now. Ọtẹn mwẹ. Na small small. My sister, girl, emwi ne uwẹ wa ta na, wẹ a ẹko wẹ, ẹghẹ ne ẹdẹ ghe ghi ma ghi ji ma, a na wẹ. Wẹ wẹ ne uwẹ wa dọ, eh? Okhuo vbe wa la wẹ kpo baba na. Na my work. Ah, ah. Iwinna mwẹ nọ wẹ sẹ a ni mẹ. I go handle am. Wa rre. Ọma, ya rhie ni gie ọmwa vbe junction na. Vbe junction na? Ẹmwẹ. I no gather go now. You wan enter house, relax. The number you're calling is currently switched off or out of coverage. Please try again later. The number you're calling is currently switched off or out of coverage. Please try again later. Ọ sunu na, wa wẹ phone ma dee. No dey, I dey switched off. number you're calling is currently switched off or out of Ọna ma work. Ọna ma work. There is something wrong somewhere. The number you're calling is currently switched off or out of coverage. Please try again later. The number you're calling is currently switched off. Ah. Bọhian. Mama, bọ wa? Kọ wa ye. La Imade rre owa? Ẹ o, ẹ rre owa. Nẹdia bi, nọdia bi Nẹdia mwẹ kpa side Mary. Ọ wẹ irẹn die owa, imẹ ke tie number ghẹ and yo, ọ wẹ emwi sunu owa, so I'm worried. Emwi sunu owa. Emwi rhọkpa i sunu emwa nọ. Egbe ra ima ya. Ọmwa rhọkpa i khuọnmwi, ọmwa rhọkpa ma wu. Okay, ọ rre la khama wẹ te sẹ na. Ọmọ, lare. Ya nu ya khuẹ mọ. Ya khuẹ. Kabọ ya khuẹ. I understand. Ọ ye zebo, u ye rhie obọ ye ẹkpo. Ne Imade na wa ye ẹbo mu uwa agbọn rria na, u like ẹre. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne aro ra ya clear. I nọ wẹ, u gha wu ye uwẹ na, wẹ ke gban nọ. Try o. Nọbẹ ọ wẹ ta yi, ọ wẹ ta yi. Hey, hey o. Ikpia sọ na wa ye emwi iran nẹ. Vbene Imade lu ebo ẹre na sẹ, ọ ye zin uyọ, zin uyọ. Na wa o. Hello? Okay. Wahala. Okay. Yeah, hi. No, no. Mama. All right, cool. Take care of yourself. Afa. What is I? Gu mẹ guan, ah. What is I? Ọ wẹ ne a dee. Ẹhẹn. Ẹbu wẹ wẹ. Ẹbu wẹ tẹ. Wẹ na tọ nọ te call wẹ. Ya gu wẹ gbọn u rrie. Yo, emọti wa dẹ mẹ. Ẹ ya mu egbe. Ọ wẹ ne a dee o. Ẹ mu egbe. I don tire. Egbe wa wọ, ẹ nọ bi Imade ma yo. Imade kin. Ade Imade ni a ẹro wa. Oh God. Wẹ, Imade ẹ ọmwa ne u rẹn vbe ne ọ rẹn vbene emwi ne irẹn ka ye. Imade, Imade ni tẹn mwẹ, imẹ mwẹ ne iran ta yọ, ta yọ ni. Oh God. Osawe, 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 la vbe ma rre nian. Are you back again? Ọ wẹ irẹn dead body vbe owa na, I na wẹ ne ọ dee. Then, u ma wa khama mwẹ. Irẹn ya vbe khama wẹ, u zẹ uwẹ ọ ma kan wẹ. So, I na wẹ, ah, ọ ye. Oh, yes. Obọ hia, ọ ye. Oh my goodness. You're welcome. Oh. So how was your trip? It's fine. Hi. Do you miss me? Mm, of course, yeah. Oh. I miss you so much. Oh, okay. Let's see. Oh. You do a meeting inside, okay? Okay. Yeah, actually. Hmm? Yeah. So you do a meeting inside, okay? Okay, fine. Fine, you do. Go quick. All right. Let's take your time over. Okay. I'm inside. Sure. Ọ wa khuẹ. Bro. Bro. Afa, u mu yo a? No problem now. I mean, mood wẹ wa change. At least. I'm fine. Tama mwẹ na, do ma like nọ na rre na, ne I khama nọ. Sorry, I can't. I said I'm okay. All right, I don't know, egbe ma khama wẹ. Irẹn wẹ ya khama wẹ, u wẹ ọ ma kan wẹ. How far now? I hear you. Ya take me over. I hope no problem. Yeah, no problem, no problem. Okay. Hey, Baba. Zẹ vbe ọ sẹ mwẹ, iran te vbe do rhọkpa ye iko ruẹ. Ya wẹ ọse kẹkan wa khin ito ma ye vbọ te. Wẹ gba mẹ ko wẹ wẹ emwa bin ito okhuo vberriọ ni wẹ, e do a mu ne okhuo ye gbọmwa vberriọ. Vbe evba sẹ evba, ya rinmwian ruẹ ọkpa. Osarugue igho nọ. Iye ẹtin mu lẹ, iye ẹtin mu lẹ, I la vbe owa. Rhunmwuda wẹ, from the first day ne ọ la owa na, ne I wa miẹn sẹ vbene ọ gele wa wẹ. Koko ne ọ ya rre emwa na kẹdẹ ya do na wẹ gba ko, gba lo ẹre uko ni ye ni ya. So the feelings na wa do a rre evba. La vbe owa ya rinmwian ruẹ zẹ vbe ọ sẹ. You give him the chance. And evba sẹ evba, wa vbe ẹse vbe come back to me, wẹ emwi rhọkpa na mu otọ ba uhunmwu. Emwi ne I Osarugue, Sarah, honestly, honestly. Okay, Agbe. Agbe, ọse mwẹ ọvbokhan. You understand? Imẹ vbe ghọghọ vbe ẹtin sọmọ encourage to ya gu mwẹ guan. Any problem? I don't get it. I don't have problem with that. You guys can go. De emwi ne u gualọ nọ, de emwi ne ekhọe ruẹ mu nọ. Yes, yes, emwi ne ekhọe mwẹ mu nọ. I hope wẹ Thomas will talk you into these actions. No, na, though, wẹ da mẹ sẹ vberriọ, na one of my people. Well, that one must talk you into these actions. De emwi ne u gualọ nọ, you can go ahead. Congratulations. You mean wẹ ma Osarugue, ma ẹtin, I don't see, like, I don't have any problem. But Wesley, thank you very much. Oh, yeah. Oh, like, oh. Celebration time, eh, eh. Everybody make una come o, celebrate. Babe, guess what? Guess what now? Stop. Yeah, Agama give me permission. Ne ima ya date. Yeah, ya khama wẹ vbene ẹko ya sẹ ẹmwẹ ọnrẹn, you understand? Who make you understand? Babe. Wait. Why? Are you okay? I understand. Pressure egbe na wẹ. Like, you are fine. Yes, I'm fine. Agama give you permission. As what? How long was it? For women, Osarugue, you don suffer. No, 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 no. A gha ma carry the permission mu ẹne wẹ kevbe gu mẹ guan. Oh. Are you a king? Osa wi. Osi mwẹ nọ nian. Iye te wa ye ke, I wa bu ya de ma vbe va suẹn bi. Besides, I gha ru wa vbe wẹ ẹrerẹ gha rrie otọ nẹ, wa wẹ a come back. Rhunmwuda ugbugbe la wa na, I khian mu te wa backstab us vbe nẹ, osi mwẹ nọ nian. Okay, it's fine. A gha ma rhie permission mu now, abi? Ẹ gha re. Yes, yes. Start talking. I don't get it. Start asking me out. Uwẹ guan. Hey, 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 Osawe, Osawe, don't just. Ah, uwẹ ya rhie permission mu eba na. So you start it. Ask me out. Wẹ suẹn toast mẹ, mẹ họn. I'm here. Osawe, what? Okay, wa suẹn stress me, abi? I ma ni stress wẹ, nu khae. I mu ne uwẹ so, imẹ ra na. Wẹ toast mẹ, mẹ họn. Ask me out, talk to me. Osawe, ẹ vbe ni ma wẹ vbe je. Uwẹ ni ọmọ bẹghe stress na zẹdẹ gualọ na o. Mẹ wẹ ọni wa gualọ stress ni gualọ la o. Okay, ni mẹ suẹn toast you. Like, seriously? Ah, ah. You no fit toast me. Talk to me now. But one woman like stress. Hey. Ọ sẹ ma mi wẹ I don't do women. Okay, wait. But imẹ ke no la mi. For your mind now, like this, like this, you na your girl. Am I not your man? Eh? Start talking then. What's that? What's the meaning of that? Talk to the La, so don't you? Or you not ask me out? Babe, now, you never born anything. You never did. Ebu, ebu, eh. Ekwe mu, eh. Oh my goodness. Imẹ ke na, what do you want? Mẹ i vbe do arigho kan ko vbe na, i vbe do arigho. It's okay now. Sound good. Ya kama really ya go. Really? As in, imẹ make in wẹli mẹ rre. Seriously. Mẹ, we are dey to go. How? How? Sabue, Sabue, emwi ne u rhie ye egbe, ọ rhie ye unu ne u ya la owa na. Wa do gu ma. What happened? What to talk for again? Baba, I just tire. This girl number no still dey go. One day number you ni one day yakpa. I'm worried. Ẹmwẹ wa ni ma de, I gu mẹ ikun ẹre. Rhunmwuda iran wa rhie eva guan imẹ khuẹ. So wa ka vbene wa ya settle wa. Ọtẹn mwẹ ne ọ nọ. Ọtẹn mwẹ ne ima ko ask later. Mẹ wẹ kẹkẹ baby. Brother, ima ni ye rhọkpa. Wa rre owa vbe na, ima ni ye rhọkpa. Ẹ khama mwẹ wẹ rhunmwuda ima de ọsẹ ne u na de rhọkpa. Rhunmwuda ne uwa ta ni, ọ pocket wẹ wa ni. Ima rrie, ima wa ladian vbe na. You get, ima wa ladian. Ah, ah. Ẹmwẹ okhuo do ya wẹ a je vbenian na. Ee. Ẹvbo ne ima ta wẹ wa gualọ na, abi? Ẹmwẹ rọ ma. Okay, fine, fine, no wahala na. Wa mọ gbe na wa khama later. No, ebu wẹ guan. Ebu wẹ guan. Ẹmwẹ khama ya. No wahala. Agbọn ima do wa si ima gẹ. Wẹ ima de yọ na emwi. U ka rẹn, so, ẹrẹrẹ a vbe rrie otọ. Wa vbe rẹn vbene uwa ka vbe ya settle. All right. Later. No wahala. Okay. I like it. Wa mu se. Very nice. na. Of course. Okay, baby. Oh, okay. Okay. Better idea. See that, okay? Yeah. Now, okay. Waiter. Baby. Ẹ wo na, ẹ wo na wa. Ẹ wọ dọ mi, ó sì ní bed yẹn. Mẹ ẹ ghi mu unu wẹ wa gha, kene uwẹ na wa gbe mẹ yọ, kene uwẹ na gbe mẹ yọ, wẹ wa ghi na. Baby, they don't know what's happening. What are you trying to say? Wọ́n pe a ṣe. Àfihàn mọ́. Má sọ ọ̀gẹ̀ á rí ẹ. I go play this one. Help me with focusing. Thank you. Hey, almost here. But you know yourself, you're also lucky. Of course. I'm very, very lucky. Yeah, you know that. But say. Hey, wait till I can, wait till I get here. See? Thank you. Wait, wait, I beg, focusing. Yeah. Okay. See you now. What's in it? Nigeria network, am I strong? Anyway, we don't know why you do. The network is so good. On it. Ah, call your WhatsApp now. Oh, is it director? Try. Imade, Imade girlfriend wẹ vbe bọ wa tota evba. Imade. Yes, Imade ni. Girlfriend wọ wa, girlfriend wọ wa sua. Baby, say the waiter now. No, ah, ọ dị. Yeah, one now. Eh? Taking them so much time. Madu. Ana. Madu, ana. Will you take your hands off? Are you mad? Ola go. Oh, Mister Man, shut him, man. Hey, bro, calm down. When nothing on agbo, calm down. Go away. How can you walk up to a man like me? I know what woman we are. The man like me. Hey, bro, bro, bro. That is the. Hey, bro. The man like me. I don't understand. Hey, bro, bro, who be this person? Bro, stay out of this. Hey. Just stay out of this. Hey, you got to tell me when you stay out of this. They know you stay out of this. They know what I don't want. Imagine who is it? Agama. Say, Agama. Oh, man, man, wa, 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 man, you. I don't know. We don't have anything. You carry it. Man, Baba J o. Hey, what's going on? Are you mad? Mad? Nagiro. Very must be stupid. So what is Nagiro? No. Madam Nagiro. Nagiro. Wait, explain now. Why you wait? No, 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 no. I mean, where Nagiro? Then what's going on? Nagiro. Nagiro, abi? Nagiro. And I gave you ring yesterday. I proposed to you yesterday, you not accept. You were still dating this guy. Then we have the food. You see why I can't around this? Baby, it's not what you think. Okay, what is it that I'm thinking? Well, explain, my man. Baby, Wa ghi ma de ni. Ọmọ ne ọ gu ba na hin na o. Ọnọ na. Ọnọ na na. Baby, mu dia na. Ọ gẹ wa, wa try. Ọtí ọmọ mi. Madam Nagiro. Ewo, baby, ya mi. Ewo. Abẹbẹ, ọni mu si bi. Awo, wo la. Are you mad? Baby, na. Wẹ nọ khin, I don't wait, I you know Adaze, Eloja. I think I've gotten enough from you. Baby, la wo wo. Now. It's not what you think. Wẹ nọ khin, 24 hours away. I saw my car. Wẹ mẹ. Baby, la wo wo la na. Wẹ wẹ mu ẹ, you're the one I love. Wẹ wẹ ni ma mi wo mi. Ma dey love. Eh? Ẹdona, ẹ bu a travel. Sorry. I come back and I go. La wo wo na na. Yeah, the brain, yeah, body, are you stupid? Are you not? Huh? Anyway, man, I want you to join. Baka. Wow, bro. Eh? Baby, I love you. Love you. Love you well. Baby, yeah. Nonsense. Who do that? Baby, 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 honey, baby, now. Forgive me, now, baby. Wait, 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 you're the one I love. Baby, now, go, go. Can you imagine?